Rambut rontok kayak gugur di musim semi. Mandi tiap nyisir rambut makin dikit. Udah gitu kulit kepala juga mulai sensi. Udah coba banyak produk dari sampo sampai serum tapi hasilnya nihil. Sampai akhirnya aku nyobain satu hal yang beda ini. Gak bohong sih, Deep Nourish Repair Oil dari Ri ini ngebantu banget. Isinya tuh natural, aman banget buat kulit sensitif dan aman banget buat bumil busui. Ada vitamin E, biotin, olive oil, turmeric oil, dan virgin coconut oil yang semuanya tuh fokus buat kuatin akar dan stop kerontokan dari akarnya. Cukup pakai ini langsung kerasa lebih halus dan rontok mulai berkurang. Pakai rutin dan baby hairku tuh mulai muncul lagi. Kalau kamu lagi struggling sama rambut rontok juga, mungkin ini saatnya sih buat rawat dari akarnya. Aku udah coba ini dan beneran deh ngaruh banget. Coba deh buat kamu yang pernah cobain, komen di kolom komentar dan tulis gimana perubahan rambut kamu.